Beth yw stori The Cariad Stones de, ti'n gwybod? Os ti'n edrych ar y we, mae rhywun wedi dechrau stori, mae rhyw bregethwr ffundamentaledd o Tonyrefail oedd eisiau'r byd i wybod am ei grefydd wedi mynd i gerfio fe, ond ar hanes o'n i wedi deall oedd tad a'i ferch yn dioddef TB. A ffind o'n adlu'n anodd a yn yr haf, pan oedd y mwg rhwnt o coedili oedd y gweithiau i gyd yn mynd flat out pryd ni, oedd e'n cario ei lan mewn blanced, lan i ochr y mynydd, wedi cael awyr iach uwch ben y mwg i gyd. A i ladd amser, dechreuodd ei gerfio mewn i'r graig Dduw Cariad Yw tra oedd hi'n... Ie, mae wedi gwneud Dduw Cariad Yw, ie. A sy'n od, achos eto, mae'r ffaith am Dduw Cariad Yw mae wedi gwneud. Fi'n credu'n lleol, bobl yn meddwl o Dduw, nhw'n clywed bobl yn gwyddio o Dduw, a wedi cymryd mai Dduw oedd e, lle Dduw Cariad Yw. So dim Cymro Cymraeg bydde fe de? Chance tawe, ond falle, wi ddim yn gwybod. Mae eisiau rhywun i traco lawr pwy yn gwmws oedd e, ond yr hanes ges i, oedd bod e'n neud e tra oedd hi'n cael naill y cwsg neu darllen cyn bod e'n cario un o lawr eto. A nath benderfynodd yn neud e darn wrth ddarn nes bod e gyd wedi wneud.